Chamanikab Jehova, kongoi kokeny amu boroindo age nekakonech Kamuktaindet sikobit ketebe kelyekyik. Kakiweke kokeny asikobit kinetkei kanetisiet nebo lesson nebo oeng ne noto ko ng'olole kenai Jehova. Ko kakochop Jehova kiboitinik chemiu cho moche kokatak tatyo komwowok chitugul kebeberta neibei ataune kwanende no tochok rani akoibe kebeberta neng'olole kenai Jehova. Neng'olole wikit komugul ako nesirei eng kebeberta nebo Jumambili kemoche keker itondo anan pichait nelapkei netogu komie itondab Jehova. Ko otogotin asikobit ketestai. Amache ata chito neibei kebeberta nebo Jumatatu asikobit kokatak atya korup nebo kwoeng kasi kunoto kot kote ketar kele ng'o neibe kebeberta ngoro. Karibu. Arube chamgei chamanikab Jehova eng ane kekuren Evelyn Torus ami Jumatatu nemwoe akobo mwoe kole tilil Jehova. Otogotin. Chamgei chamanikab Jehova, arube Evelyn eng mitei betutab kwoeng kasi nelen Jehova ko chomyet. Otogotin tugul. Anyo eng betutab kosomok kasi achame akatak ng'alekab Jeiso ole chamgei kainaikchik ko Stephen Aramaru. Betutab kosomok kasi komwoe kole Jehova eng yaet kongoi ngobiriro Jehova. Woi kongoi mising kitolo kilosu Jehova ami kwang'wan kasi. Ane ko Pastor Nyalilei mwoe akobo Emmanuel Jehova nemi kobotech. Otogotin akwek tugul. Ako ngoi akwek tugul chekosirwech eng lesson chekoteb tebutik chekoyai walutik ak chekotes ng'olyo eng kanetet nyo nekokinetkei. Ongetestai kounotok akoberure Jehova sikebe kibagenge eng kanetisioni. Kongoi mising. Kotomo anyun ketestai asome asikobit kesa Kamuktaindet Jehova nesobe koigeny kilosun amu kabusen komi koboto serunekyok ak kalyet netokomi emet kimwoitoi yetuneng'ung asikobit kenai mising kosir. Kakibwat taing'ung Kiptayande Asiyot nautikab mugulelwekyok kikitou kanetisioni nebo somanet nebo oeng amu kisome eng Jeiso nebo tebeneng'ung. Amen. Kitesetai konyo keng'olole kanetisienyo nebo keekitu eng tilyandit ab Jehova. Ko kokiker as kele kebeberta nekibendi nguno ko eng wikit nekosirtoi ko kokiker keng'alale kele tos une wenyet nebo tilyandit nekitinye ak Jehova. Ko asikobit kosulda kenai Jehova anan tetutietab sarunet ko netai koi kocheng'e Jehova asikobit koborweigei. Kitabutab ng'oliotab metit eng kitabutab Johana 17:3 ko kamwa yoto kole ako ni sobondab koigeny ale konain Jehova ne inyendet inyegei neibo iman ak Jeiso Kristo nekiyogu. Sobon nebo koigeny ko kenai Jehova. Magetab Shetani yekingoa kotoi luget eng kipsengwet ko kimochei kotuptup ako ng'ach indet ako tebet nebo Jehova. Kamusmus kole Jehova ko makiyoni, Jehova ko kolkol, ng'atutikyik ko uwet. Komach koib kiyotok akoi Eden. Kiakiyai chito eng itondab Jehova. Ako kinyakoit akinye kong'al kot kowirta koityi ng'ony komugul mesundeito nebo komatakenai Jehova amu kanye kong'ach Jehova. Ak yekakokochi komusmus Adam ak kwondonyi Kamuktaindet koimenit emet tugul akotububen akowendot ng'ony eng mesundeito kuye mwoe eng kitabutab Isaya 9. Koitet agenge komwoe kole ak mi mesundeito eng emet nekitinye bichindo. Emet eng betusiek chekibo tai chekikiipchi sasisiet emetab Zabulon ak emetab Naftali. Ako eng betusiek chebo let ko kakitoror oretab nyanjet Jordan bitonin Galili nebo bororiosiek. Kalamane kala keker lapkeiyet eng koitetab oeng neo biik chekibendote mesundeito
akoluchi lapkeiyet ichek chekimenye emetab urwetab meet. Amune akwek? Amu kakisikwech lakwet kakikonech werit, tingei inendet baunatet kikoekchi, kikure inendet kwang'utiet kirwokindet, kiptayat nekim, baunindet nebo kalyet. Tong yewendote ng'weny kotungtung'yoti ing mesundeitaab imenindo. Amu kakowak setani nyokobe lagok chekiakiyai eng itondab Jehova kole machame akot kenyalil akot sikesichok ndakiongen ndakibotune ko kiakomach kobarin kole kirorok moet neany koberberin kuyo kanyo kochamachamin king'etune nete kotoi lakwet kosas kwan kabisa kole ka ndara koroepchin kotoi komwei Adam ipkoung'egei Jehova ako kicham koloboti ipkotorochi kole nasai baba kokwong kipsengwet kole kuitundano koroi kounotok king'olole kenai Jehova kokanyo Jehova as nguno nyokocheng'ech. Konetisiet nekinetigei eng wikini ko kenai kele kioknotet nebo let nebo biikab Jehova kou ye kikakimwochi Malaki kokale eng betusiek chebo let ayoku Elijah nenyokowoku mugulelwekab lagok kowekyin kwan ne kwandanyo ko Jehova nekikemwe akowek mugulelwekab lagok kwan kowekyi lagok. Kioknotet nebo let ko neiboru torornatetab Jehova nekikeng'ach. Ikere akot ngotinye insurance inegei ko ngororok kilat ipkefilen insurance kele acts of God kele koit Mungu akobar biik kele makolipan insurance amu kong'et kobar Mungu tuguk. Lakini yakaruryo beek ilen acha kwakol kabisa akande phosphate ewe. Lakini ngomaruryo ile kotil asista kobar Mungu ngomoche insurance. Yani kakoek Mungu neborisie. Akot kome chito kele kemut Mungu, chito kele yie ngokimwok chito eng risasi. Yani kaking'ach Jehova asikobit koinye ngelechi lakwet kemut Mungu mama hii. Korine kole si Mungu nito atie kele akeba kanisa kesa Mungu. Koimut mama ni meto kabisa ane. Ko ngot ko makikuye naetab Jehova koyoto ikonu nyalilda ak kaimutiet neo. Kebeberta noto namache amwa eng mugundo. Tos mi chi nemeche kotes ng'olyo kotomo kebe Jumapili? Anan ko tebut ing yoto. Pastor kameche amwa alein kikoib lautiet Kiptayat Jehova amu makikuitosi kele chi neune inendet. Kikemwaitae tugun chechang Kamuktaindet amu ngwaaki age tugul neya kemwoe kelen Jehova. Kouyo kemwa ile ngobit meet anan kobit ajalitab barabara anan ko botanetab emet komwoe biik kole ng'alekab Mungu. Ng'alecha akobo Mungu. Kikoek Mungu nekikemwaitae yoityo age tugul. Ako eng kebeberta inin kou ye kemwa kele kingomwei Adam kochengchigei ngoroikchik koribgei inegei. Ko kiketyem akichek keribgei biik amu makingen Jehova kele ng'o. Keboisie tuguk chekaak kemwaitae kainenyi. Ako no kilen kakosirto chito kilen kakomut Mungu. Ko Mungu akai meleni simutu biik. Amu nakel ngot koryach iman makingen kele karitab anum nekakoriach. Ma loritab anum, ma toroktetab anum nekokobar chito. Lakini kakoib lautiet Kamuktaindet amu makikuitosi kele Jehova ko ng'o. Kongoi. Ako Jehova nito nekale mabaibaitu ne meetab kiptengekyo. Eba ketinye ng'olyon kemoche tes. Ya kameche amwa eng yotok akobo barakunito kenai Jehova. Ko amu kenai Jehova ko kameche kenai asikiteche tilyandit ko kakenai kele ng'o. Eng atkan kora ya imeche ngele nguno in relationship kocheng'e chi chorwet nemeche kotun. Kae chikili background. Ainai ile kaune chichi korok siteche tilyandit ak inendet. Ku nguno Lilian ko manager nebo benki. Ko makoi kosir Lilian chi nemengen. Meche kwai korok background konai. Ko siketeche tilyandit ko kakenai kele Jehova ko ng'o. Ng'o inendet neyome ketech tilyandit ako chi neune chichi. Une inendet asikobit kesich tilyandit nyo ak ketech komie amu tugul eng lesson tugul nekinenyi ko kebuilden relationship anan tilyandit ak Jehova nenyo.
kongoi. As kebeberta nebo Jumapili kong'olole togunet anan ko itondo netogunot nebo Jehova nebo iman. Pichait nekararan neiguitos ng'ony komie amu kinyokotui setani kioit singilen igeregei kokakoya koter kole igeregei keter itit komosta ni kole kobun senut age komosi ko ngot keegu acheket pichait ne kioit nekikoye kobortoi Jehova ak itondanyi koyea ngolkolit kwan atyo kolen ngebe kanisa kesach baba nemi kipsengwet koker chito kole ii akot yakine ngot kou nito Jehova ko mabote ko ingor ne nekimuchi eng sobonwekyok komatakibarte Jehova nebo iman. Ker tuguk chekiyaak eng taunet kurke somok koitet agenge akoi mut komwoe kole king'olindet ndaret kosich tiony age tugul nekimenye ng'ony nekikayai kamuktoindet ak nyokolechi kwondo tos iman kimwa kamuktoindet kole moam logoekab ketik tugul chemi mbaret kole nin aja ninegei ning kiboborut ko korok berbergei kuyo kobet korok kokwolilen korok eng yelechini no I will correct you ngomwaun manoto kole kokalia keti kilel ne keti ngiker chunok chu koliani kotoi kole nin oye mongen anyun akine kanamana ni yoto kaiyat kurget ko ngikakobatas kokon kolech ngamwaun anyun kero keti igere korok ang'alal korok kokakwong'enin kolecho mi koing'ololi kong'etau yo kole kwachamcham keti anai siri ngachomun kamatamoche kakas chi ngotiam anyun inyendet nekoing'ololi kotam ne ing oret age kokale mi tuguk chekaung'ene Jehova chemamache inai kounotok ingotinai isobe kelechin kikukenen kele acha meam kimee chepkap chemasinik kinye kikuke lagok kele kany sikoit chemasin ko nguno kole nin angu kain iman yuto oye ngakase kotoi komusmus atebetab Jehova ako kingyakoit yotok koyata kityo kabwatutik kowirchi musmuset kityo akoker kole kobulbulen kityo olit yekakobit tiyet kitikin akei nekemusmus moning'otiong'ung eng kit nekeker kole ngo kabarua nekosirto anan ko email nekosiryo kole itau imyan eng orit ile kanenyi korong ngolion angakere ngajib nekotindoi golionotin kotab nguyo kaker ki kole neuyo in kwa town oloto teker iker kaker alamet neu kutitab chito kong'ete in kokatoroch ng'o itau imyan kowendi mnyonotok koek kansa eng kabwatutikuk kotaune yoto tiyet. Setani kotaune kikitikin kityo asimusmus atebetab Jehova ko ngikakoit yotok kobulbulen kityo nin akoi kotar oret nebo kenai Jehova ko kenai itondanyi ngisoman kongete taunet akoi ng'ang'utiet kong'olole Jehova nebo kimnotet, Jehova nebo naet komugul, Jehova nebo imanda, Jehova nebo tolosiet, Jehova nebo nyoetab kat, Jehova necheng'ech eng betusiek tugul akongen kole atinye maket nemie akobo inye. Jehova inotok nekinyokoyaech ak inyokosorwech ko ne subotech betut age tugul kocheng'chinech sobondab koikeny. Ako mi setani nemoche korob taban yo asikobit kokonech kemusmus Jehova anan koek atebosiekyok chekekochi biik alak komusmus Jehova. Somen yu ale ingotoretech Jehova si ing korikyok ak biikab kokwotinwekyok ing kanasok ak bororiosiekyok koker chito netom konai Jeiso atebeng'ung akoker lagokuk akoker biik alak tugul chenekitenen akomwa kole ingot kouni Jehova amache anai Jehova inotok. Tos mi chi netinye tebut age anan ko netesei kotomo kebe kebeberta noto aje mongoyo nebo Jumatatu. Bas atoche mwalimuiyot asikobit kotestai. Kongoi eng sisinet nekaisisin nemie. Kitesetai kinetigei akobo tilyandit, ketech tilyandit eng Jehova. Ak kemeche kenai atebosiek chebo Jehova asikobit yekiteche tilyandit kakenai kele ng'o Jehova notok. Ko eng Jumatatu komwoe kolen tilil Jehova.
Tilil Jehova ama mi chi nekerkei ak inendet eng ng'ony tugul. Tilil Jehova. Kamwa sirindetab Lesson kole mataboisie biik chechang ng'olyondoni kele tilil amu kale atkan kora eng ng'alalutik chebo atkan kora eng atebosiekyok tugul amu kale imuch kong'ering'en tugun chetililen eng sobonwekyok anan kong'ering'en tugun cheimutech chetililen. Kale kounotok kale manache amu ng'ering'en ko tilil Jehova ako tilil Sabato. Kale sobenyo nebo atkan kora korartaat tililindo. Ngewany orit mising akobo oleu anan atebosiekab Jehova kekere kele eng tugul ko eng kwen nebo katikati ko tuguk tugul neiumi atebosiek chebo Jehova ko tililindo. Noto amune sikelen tilil Jehova. Ako eng tuguk tugul akot eng malaikaisiek chekikakiro ko kiiboru akomwoe kolen chekimii kapkorosut kimwa kole tilil Jehova. Ngesoman eng kitabusiek mitei kitabusiek chekakonech eng yo ateptab Lawik kale komwoe kole tos mwawech ne kitabusiechu akobo tililindab atebosiekab Jehova. Tos mwoitoito ano akobo Jehova. Kitabutab Lawik 20:26 komwoe kolen oegu chetililen eng ane amu atilil ane Kamuktaindet netoror nekiatabanak bororiosiek si oegu chechuk. Noto ko Jehova inendet neng'ololi eng yoto komwochin lagokab Israel. Komwoe ine kitabutab Samuel netai 2:2 kale mami netilil kou Kamuktaindet netoror, mami age kobatenen amami rwandet neu Kamuktaindenyo. Noto ko kamwa ng'o noto kimwoe noto ko Hana nekimwoe kole tilil Jehova amami chi age neu inendet. Eng Isaya kora komwoe kolen amu mwoe kouni inendet nemi barak ako toror nemenye koigeny netilil kainenyi kole amenye ole toror ako tilil koboto inendet akine nekikonyeratkei eng muguleldo ako ming'ingei sikobit kisob muguleldo ne iming'inegei. Noto komwoe kora akobo tililindab Jehova. Komwoe ine anyun Ezekiel akine eng Ezekiel 8:23 akatororgei akatabangei akabartegei eng taitab bororiosiek chechang sikonai ichek kole Kamuktaindet netoror. Kibor eng yoto sikobor kimnatosiekab Jehova ak tililindonyi. Kakiro eng yu tugul kele kit tugul age tugul nekitokyingei eng yu koboru akobo tililindo ak tororindab Jehova kenai kele toror Jehova ako tilil. Chamyetab Jehova ko tilil, matinye ng'etkong. Matinye kole kanyor chamyet eng inyendet asikobit kosikenen kiy. Chamyetab Jehova ko tilil pure tugul eng tugul nekile 100%. Mau nebo chito nerartaat nelen kasich tilyandit eng kanum anan chamyet eng chichi amu anyoru kelchin. Mara kotoreto mutai eng yo atinye shida. Ko chito noto konyone eng chamyet melen kele tugul eng tugul. Mi kityo mutai tamakomi makonyorunen kiy iegu buch kometen eng yoto kakiwe. Lakini Jehova chamyetab Jehova ko tugul eng tugul amami kiy age tugul nelen ngiyai kiy kochomin kora. Ngele kailel kochomin. Chomin Jehova kiptengekiot lakini weche Jehova tengekto. Mami kele kachamin nusu amu kikait tengekiot kou chito. Ko chamyetab Jehova mawalaksei Jehova. Ako kit age tugul nekakomwa Jehova koyoe kunoto itimisani mau nebo chito nebo netiegei kiy ne ngiyai kochamin mising. Tililindab Jehova ko neikochin tilyandit koek neiyanat akoribot mising amu notok amu tilil Jehova amu mami kabwatutik alake, matinye kabwatutik alak chemite yo. Mi biik chekimuchi kinetegei eng Bible chekingorikyi Jehova ko kiibor tililindab Jehova mising. Kinetigei akobo Musa ne nekiyaak Musa kingorikyi Jehova. Kikere kingorikta
Musa korikyi Jehova kokirek kweinik kobor tililindab Jehova. Kinetigei kora eng Ezekiel kale kingoro Ezekiel Jehova kokiker tililindab Jehova ak kingoker kale kingaker abutyi ng'ony akotuch togenyi amu tililindab Jehova. Kiuny togenyi Ezekiel amu kiker tililindab Jehova. Ako kingorikyi chotok bichu tugul kingorikyi Jehova ko kikere nyiratet nekitinye icheket. Ko kora eng yotok Isaya ko kiker ne Isaya? Kale kingorikyi Jehova Isaya koker ne? Kingorikyi Isaya Jehova ko kiker Isaya akomwa ne? Ngisoman eng kitabutab Isaya 6:5 kale kingorikyi kale kiale anyun bwo eng ane kawang'ugei amu machi netinye kutit amu achi netinye kutit neng'wan. Ko kingoker tililindab Jehova koker kole manyalu amu tilil Jehova. Koker inendet kole kutinyu amu kiassociateni ak biik alak kitinye kutit neng'wan. Kiker ako kiker kole kimukonyalu eng taitab Jehova. Ak Daniel akine. Eng Johana kekere kole Johana inendet ne nekiro Johana eng kitabutab ng'ang'utiet 1:17 kale kingaker inendet abutyi kelyekchik kou chito nekakome. Ko kakiro eng yotok bichu tugul ko kiibor kaiweisiet nekiiwe Jehova maamu kiiwei kele koromnatenyi, kiiwei amu toror, kiiwei amu tilil ak tililindanyi. Kiro tilyanditab Jehova koro nyiratenwa nekimitei eng icheket eng taitab Jehova. Kou notok kakiro kele tilil Jehova ako kakiro kele tugukchik tugul ko tililen ako kororonen. Kale ko yekinai anyun akesich tilyanditab Jehova komeche kibarte chamyetab Jehova neu notok netilil asikobit konai akeiwakte tikitikchok eng sobonwekchok ak yekerech biik alake koker Jehova netilil netoror akotoror Jehova eng boisionik chemiachen. Tos mi chi netinye ng'olyo eng yotok akobo tililindab Jehova? Ngateshi yotok ng'alaletab tililindo eng yu kotinye kakuyet neo ako loindab kakuyonotok ko korom. Amu netai ko ng'alale libwobindo. Tilil kamuktoindet eng oret ne makonin irenygei inyone nyokotoretin amune u kapchi nekilen oye tilil eng gaa libwob matinye ng'elyep neng'wan ako tilil moetab chichi anan ko muguleldanyi manyone komache kiy age nekamache. Kou notok kingeny artet ak kele kakibir moet kele sosok akochamda keba, lakini ngong'wanit koboru kole mi ki neya nenyone. Ko ngebe kap kipsengwet akot ngot ko kikoinyo ko kitinye ng'oki nyokotilile akesich lagok ngot ko kikoite lakwenyi akotun kainda anan ipkemutu lakwetab kai komatinye ki nekilen oi kale une tai ole kebendi tos kimi ng'oki kai komatinye. Kou yoto Jehova kotochech kebe asikobit kotililech eng ng'okisto age tugul nekitinye. Kou notok ng'alale tililindo nebo kabwatutik matingenen ki neimuchi kong'alin sikomoche koun ki neya eng tai yun amatinye mugulel neya anan ko nakilen tilil mochi. Kou notok tililindet nebo kipsengwet ko nemoche kokurech asikobit konyaech eng ng'okisto age tugul nekitindoi. Ko ng'o nemamoche kwo koito kapchi neu notok? Kou notok mi koros Jehova kolen obwa asailach so osopche ng'okono lakwet anan okono lakwet neng'wong. Ko notok nekure Jehova. Kongoi. Ngateshi yotok kora ko kakebor kipsengwet tililindab Jehova masikokonech kamuiset keker kuyo kit nememukakse eng achek. Kakikonech kelechech kipsengwet komache kwai ichek inendet meche kochorchigei ak kwai eng achek keiku che tililen kuye tilil inendet. Amen. Ngiro tililindab Jehova ko kurset nekale tilyandit kesich tilyandit nguno ak Jehova neineti lesenini ko tilyandit notok nekakikurchi kele mete tuguk tugul ak itou tilyandit nelel ak Jehova. Kokoi koyain Jehova iegu netilil amu inyitindo mirmiryenyi akondoun eng ortinwek tugul che tililen
Agoi kekere inendet eng kasarta newekse werit nyikomuti. Konyorwech ko kichobotin amu kaketebi eng tilyandit ak kipsengwet ekoshek tugul. So ng'oliotab 100% holiness anan tililindo neititaat nenyitat komukoksei eng chi age tugul nemite eng Kristo Jeiso. Amu kale age tugul nemi eng Kristo Jeiso eng kitabutab Korinthos nebo 2:17 kale age tugul nemi eng Kristo Jeiso ko kakeyai koek chito nelel. Kakosirto tuguk chebo keny, kakoek chelelachen. Chelelachen chengircho chemite ak tilyandit ak kipsengwet koik. Amen. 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 Kongoi. Taji mwalimu nerubei. Kongoi mwalimuinik chekakong'alale kinge kwota neking'olole akobo kenai Jehova. Agere ale meche kerich kabisa yutok amu kaong'alale akobo kenai Jehova. Tililindab Jehova kabwat alechigei ba kongoi amu lesson notok koinam kokonyigis kenai tililindo ko maraisi makitindoi amu tuguk chechang yani ngekere konyekcho komakingen. Atya komite kele mite baba netilil, mi chito age netilil kosir. Amu amwae nitok eng tupchosyek chok chemuche kolen kibendi kesoe baba netilil asikoitech kipsengwet. Kakitindoi boroindo kenai Jehova inyegei eng inyegei maamu kebun chito age. Chito age komatinye tililindo neu nebo Jehova. Ako Jehova konyonjin chichoto akine kouyenyonjinech. Ko akamwae amu ngabwati kiawe kanisa anan ko kiami Roman kebendi konyone patiriot kele netilil. Ko nguno kiaker kokasoman kouni alechigei nga maunoto ikere nguno kikisich konyek chekikere tililindo nemakonech tililindo nebo Jehova. Ako kakenai kele shetani kokinyo kotuchotuch tililindab Jehova asikobit kebetyi. Ako nguno kemeche kenai akobo chomyetab Jehova. Kale Jehova ko chomyet. Ameche kebe kibagenge eng kitabutab Johana netai 4:8 ngele ketaune 7 agoi 19 lakini sisoman ko ameche kele tos inetech ne yutok Johana akobo chomyet kele Jehova ko chomyet. Abwati ale ngele chomyet ibwati biik mama nechome lagok, baba nechome lagok, ile chomdos bichome kokochaman weritab kabanom, cheptab kabanom. Lakini kong'e betut age kele kabirgei, kele kalya kibar chepyosenyi anan kibar chepyoset boiyonyi. Kiwonu chomyoni ketinye nekikikere. Ko nekit ko kikowas kabwatutik chok kuchotok eng chomyet nemaikere ile maiyoni na ile tiang'in chekanam maat laldos kidogo chekome maat matepche koek keny. Keker kele kamaunoto chomyetab Jehova kokamwa kole eng Johana netai 4:8 kole inendet nematinye chomyet komaingen Jehova. Amu Jehova ko chomyet. Jehova ko chomyet. Indet. Nakilen indet. Kamwaiwech Eva oleu kakemwaita ano Eva the attributes chebo Jehova. Ng'oliondonoto. Atebetab Jehova. Atebetab Jehova. Ko atebetab Jehova komang'une indet. Ne inendet ne chomyet. Asikobit inai Jehova. Ile Jehova ko kiainwei. Jehova konyone kemeng'ishe kibagenge. Ko amu inendet ko chomyet. Yani olok mang'une beek. Iro beek chobunu yani ole mang'une beek. Kondab metut. Kondab metut kongoi ng'oliondonoto. Ko chomyet ko Jehova noto. Ngot kenai kerikyi Jehova bas kenai kerikyi Jehova akenai kele amu achek nguni komakikere komie asikenai kukakenai kerikyi ng'olionyi akeipchi it akesoman. Kenai anyun kele ka Jehova ko inendet komeche koborwechgei
mache konai keeku lagokchik. Kale eng yotok nguno konetech ing yutok Johana 4 Johana netai 4:10-19 konetech kole taunegei kondab metut nakamwa kotaunegei chomyet Jehova. Mataunenechgei, taune Jehova. Ako kichamech Jehova kenoe chomyet amu inendet nekisokochamech amakitoku akot amu ngap kemwa ile kiacham Jehova betuno acha kichamech Jehova. Kongoi amu kicham Jehova amu kichamin. Ko chomyetab Jehova kobo iman, tilil, yani igesunotkei, chomyet nalen nekokinetkei wikit konye nakokale otebi ak ane kou ket kou morik chekalya morikab ketit chekale kotebi ak ketit amu kokale kokinetkei kele Jehova ko inendet nebo mbaret. Jeiso kokole Jeiso ak ketit. Ko achek ko ki morik. Kokale anyun ketebi ak inendet amu kokinai kele eng wikit konye mornet neile koyame akebel. Amu nyone chitab mbaret ak koker kole mabiteni komie kotil kosobor. Ko kale otebi ak inendet. Ko ikere ile kenetech Jehova kenai chomyet ne inendet. Inetech kora eng taunet 1:27 koborwech Jehova nekiyai ng'ony ako kiyaech eng chomyet. Mamu kiteb Jehova kole kiyai amu chomyet nekitinye. Ikere ing yu mi ng'olyot nekekure hesed. Komeche komwoiwech pastainik kole ng'olyondoni nebo Ebraic nekule hesed komwoe akobo ng'olyotab chomyetab Jehova ne notok nemwoe kole Jehova ayoe kiy ko inendet netepchei, Jehova komabutei, Jehova koribei, Jehova ko nakilen netononot, nekoita netononot anan toloita nekimuchi ketiegei asimakibutye makiba konyo koristo nebo kimas kotienech anan kolaech beek, lakini inendet nekemuchi ako inendet ko tangus, yani chomyet ne tangus amu neile ngap konam kele acha chomyet ne tangus nenyonjin lagok, nebwone boisiek, chepyosok, ki age tugul Jehova nebo chomyet. Ako kenoe Jehova. Tos hesed komwoe ne? Amache pastainik ng'olyondoni. Pasta Nyalilet tos imwoiwech? Lilian, ng'olyodonotok ko ing Ebraic ko kitindoi kainaik chekimwoe akobo Jehova kosubkei ak tuguk chekiyooksei. Amu ngiwe itestai eng yo ko agenge nebo ng'olyot nakemwa ko kergei ak ng'olyot nekikure Adonai, nekikure Yahweh Jireh anan ko Jehova. Nguno tugul ko kitindoi ng'olyot nekinomegei ak leu atebenyi. Amu chomyetab Jehova ak leu lilindab Kamuktaindet ko kisubigei. Nguno eng Ebraic ko kitindoi kainaik chechang chekimwoitoi akobo Jehova. Amu kainetab Kamuktaindet ko kimokanye chi, kimo kainet nekitangoe. Ingemwa angot biik chechang ko kituche konyek sikemwa kainanatak. Ko biik chekicham komwoe kainanatak mising kot kitisik, amu kitisik ko kinekite Jehova, amu kiyoe boisiet nebo kaptisisio. Ko ngemwoe kainetab Kamuktaindet komamwoe chun alake, kelechin Musa mwa, achek kekose kityo amu leu torornatenyi ak kimnatetab kainetab Kamuktaindet. Ko kimo kainet nekikiberberegei no kitangoe. Amune sikere ng'atutik 10 ko ng'atutiet nebo 2 kolen memwa kainetab Kamuktaindet, nebo 3 memwa kainetab Jehova eng tangoi. Ko amune sikomwoe eng tangoi ko mat kenam kainetab Jehova
koik nekichombili ak nekimwoitoti eng oret amu kainetab kamuktaindet ko tililindanyi kosubkei ak leu inendet. Ko nguno en ku Adonai komwoe kolen Jehova nebo tugul. Jehova nebo tugul, inendet neribe kiy age tugul. Ko ngiwe nekile Jehova Jireh ko Jehova neikoitoi. Ko kingemwoe kainetab Jehova eng Ebraic ketuche konyek ak kemwa kele kaai kiy. Inendet nekonu iotet, inendet nekonu rututik chemong eng mbarenik kokakikol bandek, inendet nekonu oinet korot beek. Ako ki eng kebeberta age tugul ko kimi kainet nekimwoitoi akobo inendet. Kongoi. Ngangimwa esedino ko in kale chomyet nebo kayamiset. Neuyo kingap kotuiyo boisiek ko chomyo koek choronok tatyo koyosyechigei kole aribin ak aribi ateng'ung tugul ngot kwaak eng inye anan kwaak eng ini matin ndakisiche lakwet netun nyokokoromitu koyoitu ne koiku bunyo komeito boyondoni amu kiyosyo. Kochame akoi matin kelyojini kosutu koweku kora. Matin kanyo kokochi tuguk nyokwame tuguk nyole ngotebe ko inye kwalda kolya. Kwamu kiyosyechini batai komeito akoi taikayatab let mauni kabo chu kachomdos chu. Ipkomata kebirgei kebeleke korik. Ko chomyet noto nebo Jehova nemawekse let. Ko chomyonoto nekonech Jehova. Ko noto nekonech kewekyigei Jehova amu mewendi kotile ngot ko kami kiy nekamache chichi mutai kawasitu kawirta acha. Chomyonitok kowendi akoi kachulyo. Kongoi mising pastaek chekakoteshi iker ile kararan kenai Jehova amu chomyet nemau chomyet nekingen sikoistoiwech kabwatutik kole kinoitoi ako mising anyun kimuchi keker kora chomyetab Jehova nabwoti ale ingen chitugul Johana 3:16 nekere Jehova yani makirinda kiy age tugul kiyat chomyenyi kokoito werinyi nekinyo inegei konyo akoba ane akobo inye nyokome koker Jehova werinyi. Kiro Jehova werinyi kebore kokikartat eng murtoiyot akoi kwo kererit. Ako Jehova amu kichamech, kicham chito nekikayai nekikakobut nakemwa ile ngomutu nyokokwoe tuguk cheyachen lakini kichame kocheng'e Jehova kora tilyandit nekicheng'et kokole kaikai ngonyo werinyu ako kiyan Jeiso akine konyo akobo ane. Iker chomyet neititaat nematinye tisya ko Jehova iker ile kaka Jehova ko chomyet. Ameche sitaisoman amu ngap kemwoe yotok amakibwoti ameche isoman yotok Johana 3:16 siker Jehova ole uu Jehova nekaikoito werinyi konyo akonyokome akobo ane. Iker ile iborwech meetab yani Jeiso koborwech ne? Iborwech chomyetab Jehova nekikonkei kokon akobo inye. Jehova komeche kotuyech amu kikakebesye ak inendet. Ikere kangomwa pasta ng'etit kole king'et kap Adam akoba timin kokure Jehova komakotinye ngoroik kole kimiyach ngor kokanyo Jehova nyokotuyech. Neikere ile kokisoman eng quarter nekosirtoi kotuitosech kipsengwet kebunu Jeiso kokinasoman eng kitabutab Pilipik ak Kolosai. Iker chomyetab Jehova nenyitaat. Iker Johana 10:4-9 ak Ebraic 1:1-3. Iker ile anyun kakenai chomyonep Jehova kone neting'ene Jehova akone Jehova anyun eng yutok boisiet Johana 10:32 kokakurech Jehova kebwonji asikenai inendet asikemutu biik alak koker biik alak keeku tait neikwenyi asikoker konai kole kaka chomyetab Jehova koune.
kekere kele Jehova ko chomyet. Chomyet nekakenai amu ikere nguno ile koistogei itou kenai kenyor. Ngokainai sinyen kito inoe imuchi iyai kito ne amu kainai ile kakiyaito ano. Inetkei ikweri karit, koboe nyikweri karit. Iker ile kakenai Jehova kemuchi kiboru chomyet amu kowalech. Kenai amu inendet ko chomyet. Kale inendet amu kakesoman eng yo koitesis inendet nematinye chomyet komaingen Jehova. Ko sikenai Jehova. Ko kongoi amu kakinetkei yu. Ara anyun kebendi kele ne nekakinetkei yu. Kenai kele Jehova ko chomyet. Jehova ko matindoi nelen abimoni, mabimoni chomyet, chomyenyi ko nyitat. Akenai kele Jehova ko inendet nemite kotkan kora eng betut, ngitou betut inai ile chama Jehova. Inendet nekishokochama akochame konyu, chame chitugul. Aketebi ak inendet sikobit anai ketebte ak inendet eng saet akiyan inendet akinai iyai makutik chi kole ile ngawendi ko Jehova neindwoiwo. Ametau yani imusmus kikokonin Jehova ki age tugul chomyet nemetindoi kaiweisiet amu ngap iywei ile kokoitu itobotitoite ano komi Jehova nekikonech koek nekitonone. Ingisoman kitabutab Korintoek netai 13 koborwech kora akobo chomyetab Jehova. Ne notok nekonech eng tamirmiriet netilil eng betut sikobit keeku chemuitoi icheket chetinye chomyet tindoi kaming'inetabkei ak kekochini biik alak nyoetab kat. Yani akot ndakilelun chito ikere kora ile Jehova kochome anyochini kat. Ko kakiwale eng chomyet tuguk chechang akekonech muitaet cheimuitoi akobo tuguk cheng'wonen. Ara kicheng'e ne anan kiwale ne eng wikini. Kewalgei ko kecham Jehova akikochi Jeiso nafasi konyo muguleldonyo asikobit kenai inendet akenai Jehova akecham biik alak akikochi biik alak nafasi konai Jehova amaek Jehova yani ne Jehova nenyonet echeke Jehova nebo biik tugul. Amu kile Jehova anyone amenye kwenunyu. Ngot kotinye chi ng'ol nemoche koteshi ko atoche mwalimu amu anget ale mwalimu nenyone kosubi yotok koteshin ole katukye. Bas, kongoi Lilian eng kanetisiet nekaikonech. Kimeche kakiro chomyetab Jehova nebo kwong'ut. Kimeche kiro Jehova kora eng oretab koyoindet anan kiro eng yaet. Eng betutab kusoma kasi kokonech kiro Jehova eng ortinwek aeng. Konech kiro koyoindet ako konech kiro ko kamuktaindet ne nyone korikchinech mising ako yune neibu tilyandishek. Ngiro kebeberta nebo tai ko konech kainet nekikure Elohim. Ko kale Elohim ko ng'oliot neng'olole akobo kimnatetab Jehova. Kamuget netindoi Jehova. Tuguk cheimuch kwai Jehova chememuchi kwai chito kimugulmet. Chekikwong'e. Ngabiro chito kokwong'e tuguk chemengechen. Kitamwa betut age nekikineshi eng lesson. Amwa ale kitun kemwa kele kamang artet eng olimbo eng nyanjetab Kisumu. Okwong'e ng'ony. Kele komang artet ako ng'alal eng nyanja. Maana kamang artan man. Kele kokwong emet kikasta Kisumu kele komang artet ako ng'alal. Ang nematianit kobit nebo Musa chepkunyuk kele rene chepkunyuk kikomang Musa eng tai. Koba makarek kipetele kebagane karishek eng chepkunyuk. Akiibe mafuta taa. Kilole tai sokotestai kolal mwaita akoi kolal tai sitokotok Musa koit biik chekokere. Kesapoten kabisa ko ng'olyon nebo kwong'utietab Musa
kot ko tibi kelo en nge beru kitirkin kilometai ko testai ko lole pongutik yuju ko tugu kemengejen chematagu agot engine gere Jehova amu pongutik ya Jehova ko ejen go sir chetagu ngoy kale ko ya indet nendet ke gere en pongutit no en kitabotab taunet ngisa manji kitabotab taunet agenge ko agenge igere pongutit no en tuguk tugul kale en taunet ko kita ka muktaindet kay gusam tisha ngoy ngot ko mami ngonyuni ko magmi ngot ko mami gusam tisha ko mami tagat malagay shi kimite soe ak kimi bara gusam ngot ko mami ngonyuni amagmi ko mami saben ya amagege magi kristen ngoy lakini kibe tukul amuga amagatap Jehova kala gi mago mi gi ngony ak gi mago tinye iton ngonyut lakini ngirorane ko tindo iton ako nyita tu kimi ngony tukul ju kinyi ngony ko yautikab Jehova ne borwech ache geger Jehova go yindet nengiro gi aga tukul ngore ta basista i losu Jehova amu inendet yindet ne gay tukul ko ngalal amut akebe osono ko amuti kanisa ko ngalal wo emet ologi menye aje nguna nyu ke gure Minnesota emet na gaitet en bedu shagala ke ba winta ko gaitet kam soko to manda sa ko nye jebi osani ke mi kanisa mugi ka men masta ga no mi te in ngale jebi suno ang nang ne lagene ko ngalal wo go na tindio ko le jo ngole gi menye ko iti tege lagene peto sage ka keti akiba mawek kala lagene ma chabu agenge ko e go she kiga nyolo nget ko na ka tendo sage ka keti ko ndo mawek ro ngi jega ko mawek tio jigi telil do kala roses cher lipriren che yellow che lion roses atio go sage akwam amu waja motol ko ndo sage asoba mawek lagene lendo mawek ro ngi jega asugo sage ko ta ko nyali to ndabo yo taptan ro ala togol go mawya akwam ngi Jehova gira le temne ye tu ki ge joba ngure ta basista yero kalle ye giro ke ta ga togol ye giro yo utte ta ga togol ke gere Jehova giro ngata bota pay teno ga pala sure so maximo ga tini golo kolegi ye gibson go tishek engalia ta Jehova atyang na nywa togol enga busa ta putinyi map ko mimia map ko long nya to amin ge tingi ge minati ge londa gonda rogaet asiojul ajija kalle engalia ta Jehova agenga busa ta putinyi ko ge tu togol kaso enga tini ko ta ko sokol kala mugi mwa agyak kengat agitonon temune gimnati netindoi chito nunoto negale kimwa ago yoksi kongat ago tonon kolen ko bilap ke yet kolen ko besio betutak gemba utak pet lap ke yet mosunde yani lap ke yet ko ingo lap ke yet pet ago go mosunde tagemba kala agi koskale nya agi goron kolen ko bit keje chilu so tam kumso ke tishek ngaba jasista garawet kala ki mwa agyak yero ki ngat agitonon amiji gir Jehova siko ko chita ne lenin kala sijui mi te kan leta creation theory yebit ko ngon ko bitene borot no ne kimije sige tebe ne butik joje ke tebe job si walu ngota ga ingin aw ga ingom amu le job walu bak ngota ga ingom agu ngota ga ingin amina si ronga te buteni eta butab job sa maxisi ko tini kwangwan ete be job kelenji kimiano yegi ndai lume ywe ngon kale keleji mo ngoti dinya na ki ngonda Jehova lume ywe ngon kolum toy yelen gen taunet ko kita ga muktende kay so ngoti so ngon imo wanyo nguno ile yimiano ngonda Jehova lume ywe ngon ngoti dinya na kole ngo negi ki ngati ka kwautik ngoting
debe jo kelen ko chito ne ki ngata ka kwautik kolen ko teni diameter ne bongunyut ne mogol no goro kole etigele diameter na nyinet ko pune ko logare tias ko tia ko miten ne orita bongunyut ko ikike kinda je ko to limbaro lima mag mauli lolle mat no kindongo kinyiro si mara nile kaga in gitu ne gorot gi waso koter je ya tinyo ne je yana to goro gitir ngoto gimbo ko mi ngonyi ko bitu na ga ye ane geter no ko bitu betu ne len jo man ko bit ke je ko ter ta no ko tom ko bit uti goro tebe geo agileji ge ngon ngalalun en pataw ngong ngot ko me ger Jehova ne ge so ngati cha go itanya joshe ko te pole anan ngo ne gi tabaro et en baragoni ko te to ngonyut ko re sa nge wani ko nam bro shi che me putin ma endi barak amo endi ngon ako milda ge go lel ko tonon in soe itu nge somani engolin daga mi high school la ngi ke sama ne met ne gure ku statistiga kele ku statistiga e moni kele mite soe kele engolin ba kusini inabagana na matlai ya kusi kele limba kaskazini kele inabagana na matlai ya kaskasi kele limba ano yani kopit kele mione moni kele inale ya miso etu kero kela ondo in ndawa falme ako ndawa jumbe jebe ndo bendi lo bango nso logo yo ngene ne no jumbe jebe mo na to tin ki ke limbo nyolin ago wegu ilbo ko betu igele nyone mo ne ge nge mo ne mag nyoru bakpongut mi emete gi job Jehova ne ge gere ne ge menyi ne ril ne gi to amajundo ngiro lbe toy ko gero galaxy agiro lebe toy ke emotun me ki meme gison ko tigi job Jehova kelo ngate gay na mingi ngolin ago bluto ko maruse gay ko buna jito la renni ko buna jito la renni gi tibe tuche kelo ago be ni ko milda gay ko endi aga to ko sukkay ago la gite te tak songo ngo Jehova nginye amu nitane ko ya inde ne sirta tinato shekik amagi on yegim na te tapchi kogo ne chebe bertana boyeng na Jehova na gure yawe ko yawe kele inanet ko muktaine ka muktaine tab Abraham ka muktaine tab Jacob ka muktaine tab Isaac ka muktaine ni ko inen ne nyone wi bitilian de shek agoy chito ka taune ka tabuta taunet ayen ga itini ko tisap ye mwa golene ke Jehova jito ite go bushi ka busa na ta gi bushi Jehova ko ginyo gori kijita ko ngote ni gote tap kita ago ngotot ko pushi sarune ki ko pushi sarune kap kita ago e kijata jita na sabai ki pushi ka puset na basabanda engna ta sabet na kitindai ko sabet tap kirson ko na ta kamane asago gilago ki ko mu teliande ngi Jehova gori ki ago pushi na ta kamane sigiri ki Abraham na ta kamane sigiri ki Isaac na ta kamane sugo bendoti ampiki ego sektor ko mu Jehova na tautilian ni sek agurigu ago ngala le yawe ni ko inene igo jinji aga tokol tu ke makin gay ko mageni samuti kamula lwekyo amitu ke bago tokol ko Jehova ko provider inene go ne tugu ke makin ga go igo jin kwanda lago ki tu ke makin gay ko go ne Jehova ko tinda jam nyet ne igesu not ke tinda jam nyet ne mai igesu gay engorite ta sabone kyo kalenyo paisionik tamana sabkaiti ni ko tutte maksisite kolle amugi sabtozi engnende age bendoti age mi engnende ngaliata sabet ne bajito ke sabtozi amu Jehova negi meme jita ngabungu tab kabeden ngaliata kele haglagi tawne jita gotiat konya poengne ipko moset ipke joron meju ngori ba in sukul kato ngiro kapsa ile ni ngabi nam ke le ko ka gi ko gutine nyone ne kya kwe gi une ngalejo agi teme iro ne tosto ko wala ko ngile ni ro ngi ko ngenya mo wala so bi kyo ngi ke bitu aga ba ke ga ba aga gerge uno to irane ko ne gele mite kita ne ginyo ko jo setane ko ai garita wenuta lugoni
nekiutege kusongbot konyorgei konyo kotoi koberber kabwatutik kyok asikeker kuyo kaka kibitune chito kutiet lakini mi yoindet nekiyai akochomech ako kibusiech serunek kyok kabuset nebo sobondo akomeche tilyandit ak achek nguno sikemeng'ishe kobote inendet akoi ekoshek chekenye komutege baka tos mi chi netindoi chi netesei anan ko netebei ameche ates kitikin eng yoto kityongon kwakere kwasubi miten kipng'amikek chemi oret nguno kobendi ipkosungukani arawet ko kwakere Chapa Temis ko kwasub ne kasubi akot kakere karon ale kait ano so kong'alaldos ak chemi ng'ony chemiten Texas kokong'ololchi kokitebe chito age kelechi eng agenge amu mi ang'wanu roto nguno kobendi komeche koro kole une arawet ko kito nekwaro nekomwa agenge kito nekotinye kongitebe kelech ne nekoiker nebo kwong'ut kokomwa agenge eng yoto kole kwaker tuguk chebo kwong'ut chekikwa Jehova kole kongawe nyekakosir ng'ony amu koba korok kosungukan ng'ony korok koro kole une ng'onyut kale kitikin koro ng'onyut komiyo komugul akoro tuguk cheu kale aker ale bo kwong'ut Jehova. I was like, that was really good. Amu komwa kole bo kwong'ut Jehova yautikab Jehova. Akoker kole makiyage age tugul tuguk tugul yautichu tugul kobo Jehova. Ko kit neinetech akobo chomyetab Jehova. Mangen as ale takab koro arawet ko ne nekere bichu amu tomo betusiek tutigin kakotoi koro sine kwa umbali lakini ole kait nguno amu bendi betusiek 10. Ko kit ne curiosity nemeche koro yautikab Jehova. Bichu kakoba koro arawet. Ko tuguk chebo kwong'ut, tuguk chemi barak. Kot ko kakoba icheket kotamanan koro yautikab Jehova. Tuguk cheustos kous ng'onyut eng barak yo ko tuguk che konech kekwong kele boisietab Jehova ko kim kabisa. Sire nautik chok. Akot nguno nautik choto bendi nguno kotese naet. Ko makoi koityi naet nebo Jehova nekiyoe. Maite. Matin kobendi kole meche kiro arawani. Mami. Kongoi kabisa, kongoi mising. Ameche Yeah. kesoman kitabutab tienwogikab kalasunet 136 kaitet agenge akoi 26. Somanchigei asiro tuguk cheechen chemwoe akobo Jehova. Sosomage 136 kaitieni ko agenge akoi 26 tuguk cheechen sinai ile Jehova ko ng'o. Meche atai kiboitiot nerubei sikokeswech. Kongoi mising kongoi kaumwa abwat boisiet nebo Jehova ak tuguk chekikwai Kamuktaindet. Kikotyem chito kimugulmet kotyem kole tuguk chekiyai Kamuktaindet kou ne. Katokere hesabuk chebo emoni kale emoni kimenye ni kotakikere ko ekainik amun kergei ak mbaretab chito. Kuye kemwa Ramaru kou mbaretab chito. Ko mbarani anan emoni ko 29 eng 100. 29 eng 100 ko emet neyamat. Ne emet neyamat nemi tulondok, mi atebwet, mi emet nekaru koek warenget ak emet nemenye biik. 71 eng 100 ko beek. Neiboru kele nga emoni komite kelutab beek. Emoni kimenye amu 29 eng 100 ko emet kitikin. Lakini emet nino tugul ko ainet. Ngimande nguno iwendi Indian Ocean, imande iwe Pacific, imande iwe Atlantic, iwe Caribbean Sea, iwe Mediterranean Sea. Kachanga beek chekemuti emet. Ko ngachanga beek chekemuti emet, kale mass nebo emoni anan nyigisindo nebo emoni ko million 510. 510 million nyigisindo nebo emoni. Ako manot kityongon. Kale ngeker volume ni nyigisindo nebo biik ko 1 trillion kilometers cubic. 1 trillion kilometers cubic leu emoni. Kikotyem biik kopiman koker leu emoni. Lakini tugul kekwong'e inendet nekiyai eng eunekyik. Ne kainenyi
ko Jehovah Elohim, Jehovah Emmanuel. Ne Jehovah Emmanuel ni ko gewal ko Jehovah kumi ko bote. Kama Isaiah tisap tamanangwan. Kale gono kanyung kiptayat kale gono anyun kiptayat inendet kabarunet. Ogero manaji bergeyat ako tijwerit agegure kainenyi Emmanuel. Inyo kitabu ta Mathayo 1:23 umwa kole ogero manaji bergeyat ako tijwerit agegure kainenyi Emmanuel. Ngoliot nekimamwaotiot Isaya kokanya kesuldae en betusiek chebo siret nebo kiboitiot Mathayo. Kokisich weri nekikure Jeiso. Kokakesir Jeiso kale kinget Joseph kokoito ka Maria en family nekibo ka Maria. Ako ja Maria kokotoko jiyo Maria koendi koito Joseph kole Jehova koimge nebo kongut Joseph amu kanyor bergeya ne jiyo kokung skole izin kumomok tukuk cheuchu. Kongiweka tiptemagenge eng kitabutab Johana eng kitabutab Mathayo kale ak tungkisiche werit akekure kainenyi Jeiso amu inendet nesaru biikchik eng dengekwokikwa. Maunatet nebo kainet nebo Jeiso le kainenyi ko Emmanuel ko kimauten Isaya kenyisiek chechang olikinye ele tun kisiche tun ako makingen kele kisiche ano ko tun kobaorian Jehova kele kisikyin kaptugut nebo tuga makisik kap laitoriat ako kityem Herod laitoriat nebo Romanic kocheng kele ano lo kisiche amu kakibwa biik chekibunu kongasis chekemutu kecheyat ko kingomut bichoto kibake kongasis ko kimoko Yahudik bichoto kibiik ab bororiosiek lakini kisomoni kecheik en betut akobo kamangunet nebo Jehova. Noto kele nito nekona kamangunet kele anga Jehova komuchi koboisie tuguk chememwokse en biik. Kanamdano Jehova nememwokse en biik ak daktariek tugul kele kisiche lakwa. Ak kisich lakwet bergeyat netomo ketun akoik chio kikure kainenyi nekisiche Jeiso kikure Emmanuel. Konyo Jehova kongete kipsengwet akocheng bergeyat sikobit koib keswek chebo kipsengwet konde Jehova sobetab chito nekikobesio ak inendet kenyisiek 2000 chekikakosirto. Konyochi Jehova inegei koboisie kwondo sikobit kolach Emmanuel bortab chito 100% kotindoi bortab Jehova 100%. Sikomnyo Jehova inendet akenyekemimi en kotab lagok lekikonore lakwet en arawek 9 en kamenyi akobara Jehova leu inendet en chitondit. Sikobit ingokose Maria kokose lakwet ku lagok chun alak akach lakwani ko Jehova nemi en kwenunyo. Kanyo komwoiwech nito kole Jehova ko chomyet akotindo amune komeche kosor sobetab chito. Siketab Jeiso ko kwongutiet. Kikwong setani, kikwong ng'ony, kikwong mestoek chekiker biik chekibunu kongasis ako kwonge lapkeiyet nekibwa malaikaisiekab kipsengwet akanyokolila lapkeiyet ing kimenindo nebo kemboi kole okere yun kesikyin lakwet lagok sikyi kokaptugut koek biik chekitochei bichu komelen kitachi akoek tuga ak nego ak kechirek nego tugul kou ngororek kesikyi lesamis sikobit kola chito ndinyo komutech koborwech Jehova ne kainenyi ko Emmanuel, Jehova nemi kobotech.
Ngolyondoni ko bikyok amun nitok kwongutiet nebo sorunenyo. Jehova ne Emmanuel ko borotetab Jehova eng kwenutab biik. Beshiet nekikebeshe ak Jehova eng kenyisiek chechang. Ak kiketomtomen kecheng oret ako maimugak. Jehova nekiyai chito kukamwoiwech Ramaru. Koroni kokeny kanye kokwai Jehova chito nebo oeng. Yaet netai ko kibut Adam ako beshe ak Jehova kimni komanda kocheng ngoroik Adam che sogek chebo betusiek chengering sikobit kosorgei maimugak. Kecheng kechiriet nekikiyeny ketise ako mosor komie. Angarwani ko korotik chetindoi sobon chekimwoitoi akobo kaina nekikure Emmanuel netun koeku sorunindet nesoru ng'weny. Kotestai korotik chotok kele uyepto kokebar chechang. Kokebar tesimiet, kokebar moek, kebar kirugik, kokebar tuga, ketumta korotik ab krus kele tomakisorune chi. Oronin eng loindo kekere Emmanuel kele nyonei maoten Isaiah kole okero oronin berkeyat netomo kotok eng kenyisiek chekiche kong'ete Adam kekere arwetab kejir, kikere Emmanuel nenyonei netun siche berkeyat kiek kwong'utiet. Ak kingakoit koek Maria nekaek inendet nekaek chio koek kwong'utiet eng inendet amu kakoek lolet nekanyekende keswot nebo kipsengwet ne Emmanuel neituitos chitondit nekikobut akosor kokeny nemwoe Ngeresa kolen redemption. Ko ngolyondonitok ko kelelit kokeny sobetab chito akemanda chito nekinye nekikakobut akomong chito nelel eng Kristo Jesu. Notok Emmanuel Jehova nemite kwenunyo. Logoiyondoni kokonech kewolu tebutik chekitebegei eng achegei kele tatebenen chi kole Jehova koune akai ikere Jesu. Amu Jesu kokimeng'is eng kenyisiek 3.5 kokiker biik Jehova eng inendet. Komwa sirutikab Jehova kole mami chi nekikoker Jehova ipkoek ing Kristo Jesu. Amu ngisoro kitabutab Johana komwoe kolen kimi ng'olyondet ak Jehova ako ki Jehova ng'olyondet. Ako mami chi nekiyai kipsengwet ak ng'ony ak ki age tugul kotomami inendet. Ako kikeker Jehova kwanda eng werit ne werinitok ko Emmanuel Jehova nemi kobotech. Anga Jesu kokinyokonomyo kabeshiet nekikakebeshe ak kipsengwet koikeny. Nyokomutwech kokeny eng meenyi nekinyokome sikobit kotilda beshiet nekikakebeshe ak Jehova akotuyech ak Jehova eng inendet. Logoiwek chemiachu eng achek nekonech kabwatutik kenai kele mami kiy nemai Emmanuel akobo sorunenyo. Kot koit kosor kobetchi inegei koamu kebwat akacham, lakini kikwa Jehova kiy age tugul. Kikeale koyam, kikesichech koyam eng Kristo Jesu. Emmanuel ini ko kikwai tuguk tugul chenyolu sorunetab chi. Nyone anyun nebo oeng Emmanuel ini komako lakwet kokeny. Nyone anyun ko laitoriat. Kotebe ng'echeret nebo torornatet. Ko laitoriatab laitorinik, kiptaiyatab kiptainik. Kotindoi sharit nebo torornatet. Ako betunoto komakorire tigek. Kot komi kiptengekyo nemaiyan inendet, ketile eng tilyanditab Jehova ak inendet akobit kagesunet nebo mwisho. Notok amune Setani kotun kobestos ak Jehova koikeny. Kibesyo man akinye keturur kipsengwet ako mayam. Roni tururunet neya nekikesu inendet nemakoekse kokeny ako toek. Notok mwoe sirutikab Jehova kole tun kibele temek koboto tikitik ak ketit tugul komugul noindet nekitoi tengek ak kelelit emet
ing Emmanuel ini ne Kristo Jesu kiptayandenyo. Ngoik nitak borotet kachek, ngoik logoiwek chemiach, kiichichech ing betusiek tugul. Kele kitindoi borotet, kitindoi kiptayandenyo, kitindoi Emmanuel ne Kristo Jehova nemi kwenunyo. Amen. Kongoi mising ngobirok Jehova. Tos mi chi netokotese ng'olyo? As ngumakomi ko kongoi mising ing kasubikchok. Kamoche amwa lesson nebo wikini nyone. Lesson nebo wikini nyone ko ng'olole akobo kaming'indetabgei ak kachaunet. Kaming'indetabgei ak kachaunet anan kachaunet ak kaming'indetabgei. Sikobit keker kele ne koroi kekure kaming'indetabgei. Ne koroi nekonech kolong mugulelwekyok ak kechougei kosir. Ngotorete Jehova singanetisienyo nebo somok nenyonei koik borotet eng acheket. Ako eng ngalechu koik chetoretech eng betusiek tugul. Ongesa Kiptayat Kamuktaindet nemi Kipsengwet. Neng'ung torornatet koigeny ak koigeny. Kaimutwech eng kanetisiet akobo kainaikab Jehova netilil, Jehova netoror, Jehova nebo imanda. Ne kainenyi ko Emmanuel, Jehova nemite kwenunyo. Ingenyoru kakasetabgei, kakuyet ak naet kenai kele Jehova ko ng'o akai eng achek. Yo kakenai Emmanuel ini kenyoru borotet nebo sarunet ak kenyoru boiboiyet nebo kamang'unet. Berure Jehova, berur biikchok eng kebeberwek tugul, icheket tugul chesubi ngalechu, ngoik borotet eng acheket akotoretech. Kosulda makeng'ung akoi wikini nyone amu somutikchok chutok eng kainetab Jeiso ne Kiptayandenyo. Amen. Amen. Kongoi ngobirok Jehova biikchok.